Ladies and gentlemen, it's another beautiful day here in Bangkok. We are visiting the head office and the production facility of a company called IP ONE, a leading manufacturer of fast-moving consumer goods here in Thailand. And I am joined here together with the Vice President of the company, Hygiene. And we are officially here today announcing a collaboration between IP ONE and Corsair, where the plastic waste from a production facility will now be collected and then sent into Corsair's chemical recycling facility to be converted into advanced bio-oil. So I want to say thank you very much, Hygiene, for you and for your team. And we very much appreciate this collaboration where we are working together to save the environment from any plastic waste entering into the landfills and into the oceans. So thank you very much for this, Dr. Marga. ค่ะก็ต้องขอบคุณทาง Corsair มากเหมือนกันนะคะเพราะว่าทางเราเองเนี่ยจริงๆจะเรียกว่าเพนพอยต์ของโรงงานก็ได้ก็เลยมีขยะพลาสติกเกิดขึ้นเยอะแล้วก็ไม่มีที่ไปในอดีตก็ไปสู่แลนด์ฟิลซึ่งเราเองเนี่ยเป้าหมายของเราคือเราอยากเป็นบริษัทคนไทยที่ผลิตสินค้าไทยที่ดีมีคุณภาพให้คนไทยได้กินได้ใช้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็นึกถึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในประเทศเราเองด้วยเหมือนกันเป้าหมายของเราคือเราอยากเป็นบริษัทที่ no landfill ไม่ทิ้งทั้งขยะแล้วก็ส่วนที่มันไม่ย่อยสลายด้วยนะคะไปถมดินนะคะนั่นก็คือเป้าหมายของเราตรงนี้ก็พยายามหามานานสุดท้ายเราก็ได้เจอ Corsair แล้วก็ได้ร่วมมือกันนะคะก็เป็นการนำพลาสติกเวสต์จากโรงงานนะคะกลับไปสู่ที่ต้นกำเนิดของเขาก็ต้องขอบคุณมากแล้วก็หวังว่าเราจะทำงานร่วมกันไปได้อีกนานเพราะพลาสติกนับวันก็เยอะขึ้นตามความต้องการของคอน sumer ค่ะ Thank you very much, Dr. Marga. Thank you.